Jetzt hab ich allerdings den Schnee dabei. Weil den wirf ich zurück. Wasser und Eis. Und Schnee. Ja gut. Aber ich dät mal sagen, später werden wir die Ding wieder ausbessern, die Bergspitzen. Ja, pass auf. Geht's wieder rund. Peakstone. Ja, das könnt en Felsen darstellen, oder? Der Peakstone. Eventuell. Bedrock. Moment. Haben wir ebenfalls im Angebot. Mehr Peakstone. Oh, was sagt denn? Hitomi? Oh. Und der noch. Ja, und? Drunter nix. Wo bin ich denn da? Iron Bars. Ja, so, mir klappt das, ha? Wie weit noch? Geht das? Jetzt möcht er Fossilien haben. Ja, bist du bescheuert? Ja, ich schätz mal, der Peakstone wird mir hinten vorn nicht gelungen. Da möcht ich bis da um, ha? Schaut das aus, gell? Mehr Peakstone. Ja, ich schätz mal, da muss ich gleich wieder auf den Gipfel uff. Ja, der Bedrock. Ja, der wird mer net glungen. Bei meim Glück. Was sagt dann? 50 noch. Wobei, kann vielleicht ausgehen, ha? Mit e bissel Glück. Ja, gut. Aber der Peakstone. Ja, wenn mer grad mal wüsst, was des werden sollt. Weiß keine Sau, gell? Aber ich vermut mal, is wieder e Verließ, ha? Eventuell. Direkt da is e Tür. Ja, Burm, Schicht im Schacht. Der Peakstone is over. Obsidian Brick Wall. Pass auf. Ein Gras kann er haben. Muss langen. Pass auf, jetzt kennt ich noch schnell. Moment, der Teppich. Den verbrot ich schnell mal. Ja, du blöde Sau, geh weg. Die tan mit Absicht, gell? So schön. Mehr Teppich. Ja, wart einmal. Gehn mer da um. Alter, was möcht denn da? Ja, ein Haufen Steine. Obsidian Brick Wall. Den muss ich mer noch craften, gell? Haben mer den? Ja gut, du weiter. Pass auf, da möcht er, was möcht er denn da? Steintreppen. Die kann er haben. Allerdings brauch ich Obsidian-Treppen auch noch. Ja, das is der Eingang, gell? Der Eingang zum Schloss. Hammer Steine, schon, gell? Damit das Labs haben. Moment, kemmen mer glei. Jetzt möcht er wahrscheinlich des weg haben, oder? Oder net? Wobei. Aus, weg den Scheiß. Ja, des do. Des muss ich wohl oder übel entfernen. Hilft nix. Aber grad bis doher, gell? Hab ich grad nimmer. Pass auf. A Stone Block Wall. 200. Oh Gott, was möcht ich denn do haben? Ja, ich schätz mal, es wird noch einige Folgen dauern, bis des Schloss mal steht. Und dann muss ich es wieder umbauen, gell? Meinen Bedürfnissen anpassen. Eisentreppen. Oh, die langen net. Ja, was soll denn des werden? Des is dei Ernst? Moment, des kann ich glei vergessen. Des tut mir schon nix. Pass auf, do möcht ich Slabs haben. Ja gut, ich geh mal zurück. Und dann brauch ich unbedingt Obsidian Brick Wall. Was brauch ich noch? Steine, gell? Steine noch und nöcher. Und Wildwood. Allerdings muss ich des erst mal finden. Wer? Jetzt mal gehn mer pennen. Um 10:30. Merkt das? Frisch ausgeruht kann man leichter arbeiten. Pass auf, was haben wir gesagt? Obsidian Brick Wall. Obsidian Slabs. Oh. Der Mann, schaut finster aus. Do haben wir einen. Ja gut, ich brauch jetzt bloß Slabs. Ja, hau des durch. Werre mer schun brauche, gell? Sag emol, meine Tränke. Die kannt i eigentlich do einiwerfe. Bedrock. Scheiße, i brauch noch Siltstone. Na, koan Siltstone, an Peakstone. Ja, hilft nix. Bis dohin sin meine Obsidian Slabs fertig.